Мехкахой, ди дика хилда, массане вахар беркате хилда. ЧӀоагӀа, чӀоагӀа. Ер кхайкарал да вай гӀалгӀай меттах лаьца, вай деша ухача дезалах лаьца, гӀалгӀай паччахьалкхен кулгалхо, халкъа гулама, Министерство образования и науки я доакъашхошка доагӀаш да ер. Цхьацца къамаьлаш да лелаш, ишколе уж дешархой гӀалгӀай мотт Ӏомабеш йола урокаш тӀа сахьаташ Ӏодаьхад яхаш, Ӏодаха лаьрхӀа ба яхаш. Иштта дар уж хала дешал кӀезига, кхы Ӏодаха ца дезаш. Вай республикера Министерстве образования и науки хьаденача каьхата тӀа гӀалгӀай литература дешаш, чтение яха предмета сахьаташ латтац. Дешарца шаьрца бой мотт кхыча тайпара шаьрлац, шаьрбе вӀаштӀехьадац. Литературни сахьаташ гӀалгӀай метта мотт Ӏомабеш дола сахьаташ санна эшаш да уж. ТӀаккха Министерство образования и науки Российской Федерации оттаяь стандарташ хьехаш болча эрсий метта сахьаташ 60 процент хила деза, кхыдола Россе дахача къамий метташ 40 процент хила еза аьнна могадаьд. Из мукъа вай леладича, кхоачам болаш дар вайна берашта гӀалгӀай мотт безача тайпара дӀа-Ӏобе, дӀа-хьеха. ХӀаьта уж сахьаташ вай царна дӀа-хьеха лаьрхӀа дац. Рисованешта, физкультурашта, кхыйола предметашта гӀалгӀай меттала Ӏодоахаш дӀатела йоах. Хьехархоша йоах из, моттигаш хьалха хьанна. Юххьанца республика образовать даьча хана кӀира 7 е 8 сахьат хиннад уж. ХӀанз цар уж дукха кӀезигагӀа да, хьа шера-шера Ӏодоахаш. Совет тайпа нийса хеташ да, хьехархой нийса хеташ ба Ӏаьдала болхлошка ер хӀама цхьан когаш тӀа даьккхача. Сахьат Ӏодаха йиш яц, сахьаташ берашта гӀалгӀай мотт хьехаш бола сахьаташ ӀотӀатоха деза. ХӀанз геттара кӀезига да уж. Укх вай мотт воаш тӀа ца кхийдача, воаш тӀа ца кхийдача, кхыбараш тӀа ца кхийдача бакъахьа хет тхона. ХӀана аьлча, вайна Дала денна совгӀат да ер. Ер вай ганз я, вай къаьстта къам хилара белгало я ер, гӀалгӀай мотт. Нагахь тхьовра санна вайгара лаьтташ, доазув, мохк а дӀабаьккхача, иштта моттиг нийслой вайна. 1944-ча шера вайна дагадоагӀаш ма дий из хиннарг. Иштта моттиг нийсъелча, ер вай мотт мара бусалба бац вай доалахь. Ер вай бути, укх лаьттара лар хадагӀа вай. Къаман лар. Из ца кхийдаш, мичаб хӀара шера-шера ер сахьаташ Ӏодоахаш ба гӀалгӀай хьакимаш, министерстве багӀараш, педагогаш, уж могадеш ба, цхьацца бараш. Могадеш ба йоах. Дай ба йоах могадеш. Къаьстта из отдельная тема, хьаухаш бола дай, ноаной гӀалгӀай мотт тхо берашта ма хьеха яхаш, цхьацца моттигаш я йоах. Ну, уж дукха бац, хӀаьта теркал ца беш буташ баьнна бар. Тха хаттарашта оаш жоп далча, бакъахьа хетар тхона. Из оаха йоах Министерство образования и науки, ер хӀама леладеш е доагӀа долаш болчар. Ер санна йолча учебни политико йоккха чов йо, зе-зулам ду вай къаман, вай метта, вай халкъа. Соцаде деза ер хӀама, из да оаха йоах. Оаха цхьаькхаза яхар гӀалгӀай метта мотт хьехаш бола сахьаташ, гӀалгӀай литература сахьаташ ӀотӀатоха деза. Шиъ кхоттийха, хӀана аьлча, гӀалгӀай литература, метта сахьаташ кӀезига кхоачам болаш хуле, гӀалгӀай литература, из учебник дӀачакхдаккха хьехархоша йоах, учебный год да из тхона йоах, ах книжка дус тхо йоах, дӀасахьехар берашта, сахьаташ ца тоъаргда. ТӀаккха цудухьа гӀалгӀай литература цу Ӏомаве, берашта фу ховргда ший къамах лаьца, гӀалгӀай йоазонхоша яздечо из чакх ца йоаккхе, ца еше, из чӀоагӀа гӀалат да из вай министерстве. Цудухьа уж сахьаташ, 2 сахьат гӀалгӀай меттан, 2 сахьат литературан ӀотӀатоха деза аьнна хет тхона. Из ӀотӀатехад аьнна, учебни программе процесс цхьаккха йоагӀа хӀама яц. кӀалдиса хӀама дац. А вай меттан, вай халкъа из доккха совгӀат хургда, доккха пайда хургба. Къаьнара хьадоагӀаш къам ма дий вай, масса долча, во всём мире учёные подтверждают, что у нас древние, одна из самых древних народов мира, вай къам да. У нас была грамматика, была, у нас и литература были. А вай гуржий алфавит да, гуржий, цар академикаш, цар хьалхашка, ер башен хьал шин меттала яздаьд да гуржий шрифт. Язду да, а мотт Дешаш вай да. Дешаш, ну да, къамаьл вай да, вай меттала. Древний грузинский алфавит, да. ТӀаккха ер Ӏаьдал даьннача хана, из даллехь, вай цхьацца учёнаш, уж ханаш наха латинский, цу алфавитаца, латинский алфавитаца эггара хьалха сердало арахецаш на латинице дар арахецаш. Зама вош тӀаккха Ленинградский институт яьккха ва из, цо хьаде цхьа журнал дар, на латинице там, да, из алфавит. Ӏодешал йоах сога. Сона хац яхаш, фу яхаш хьа. Сона хац ма деш. Ӏодешал хьа йоах. Вот Ӏодувцар яхаш. Я ж не знаю иностранный язык. Ӏодешал йоах. Да, йоах. Так, цхьа йоах да кхо. Читаю, и гӀалгӀай мотт ба-кх, тӀаккха из ещё на арабском, да, я на арабском шрифте гӀалгӀай меттала из яздеш, иштта баккха нах. Сона дагадоагӀача хана, Ӏарбий алапашца гӀалгӀай меттала яздеш. Письмош дар, да, лаьтта, Казахстане со зӀамига волча хана. ТӀаккха ер кириллица перейти даь, на кириллицу ер тахан, ер мотт Ӏомабеш ба вай, чӀоагӀа хала, из да нохчий мотт, гӀалгӀай мотт вӀашагӀтоха аьнна, дешаш хала долаш, цхьадола хӀамаш, дешаш кхетаде хала долаш. Иштта чӀоагӀа из берий хана денз из дешаш даь ва со, из дийша ва со, уж книжкаш, из Базоркина, Буро йоаккхача хана, Винзижа вар мотт сона из яздаьр. Да, Буро, МутӀалмаш цу подвала чу из деш хана. По-моему, это Винзижа писал. Так, иштта деррига из богатая история вай хилча, тахан вай из мотт цу дийшача наха, дийша, я имею в виду, цу хана высшее образование йолаш хинна нах, васка. Ер гӀалгӀай мотт, бӀаьха мотт ба ер, ер мотт ховчунна масса мотт хургба аьле, моллагӀа мотт хургба аьле оалаш, иштта сона хеза ва со берий хана денз, Ӏарбий бизнесера. Ну, ер цу дешара, цар сов из дешара хьакъ, сов бен, сов заумный, из положение, из ши мотт вӀашагӀтохар да, из дунен тӀа вӀашагӀкхетаргбоацаш бола ши мотт, из вӀашагӀкхетаргбоацаш, из цига талха положение хиннай, цига иштта шрифт, чё-то неудачно. Даггара каждый год, я сколько помню себя, из каждый год из хувца дезар, лоаца дезар, из де дезар яхаш, бакъдар аьлча, эггара дикагӀа вай подходить деш мотт ба из, е шрифт ба из, Ӏарбий яр, хьалозар, из чу ӀотоӀадар, из цигачара, из цу гӀулакха из атта вар, но Ӏомабеш хала ба аьнна, иштта гӀазкхашта къамаьл везий кириллица аьнна, цига бола гӀалакха дакъа веза. Но, но тем не менее, хӀанз вай тахан из деш вопрос, это мы всё равно будем поднимать этот вопрос и будем спрашивать.